Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртекен сасӑлав кунӗнче Шупашкарсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн 18 сӗнӳрен виҫҫӗшне суйлама пултарӗҫ. Чылай сасӑ пухнӑ лапамсене кӑҫалах хӑтлӑх кӗртме пуҫлӗҫ. Чапаев тата электротехниксен скверӗ, Юман кати, Хӗрлӗ тӳрем тата ыттисем те. Пӗтӗмпе бюллетеньре 18 лапам пулӗ. Вӗсенчен хӑшне хӑтлӑх кӗртессине Шупашкарта пурӑнакансенчен кашниех палӑртма пултарӗ. Кун валли ятарлӑ бюллетеньсем тата урнӑсем пулӗҫ. Дизайн-проектсемпе паянхи кун тӗлне хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Аса илтеретпӗр, тавралӑха хӑтлӑх кӗртес федераци программине иртнӗ ҫул пуҫарса янӑ. Вӑл хулари парксемпе скверсене, халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме май парать. Ҫак пуҫару 2025-мӗш ҫулччен пырать. Ҫавӑнпа та кӑҫал суйланман вырӑнсене ҫитес ҫулсенче палӑртса хӑтлатма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Денис Ноздрюхин.